hospital long kaduka we media pansita me kardong pajer lo ili tumpini ladak ini ngarong pik lapu anje sorkar pen lapu son building nang pilo poloni ria long ta ni ngarong pik lo lapen ladak blood donation awareness ke padu laput organizer tum hanta choro lo lapen ladak in charge sar rong hanga sangho apan sitame nilitum choro reun e lo lapen kaduka we phanta choro reun e lo la sipini ningarong pik lo la siladak nilitum poloni akese mate kaduka we blood donation ki pidunji atum apan an sitame nilihin pen kachoneng riji abang ke lapulo blood mama kipidunji atum doan sitame ladak polonia hospital long wangra amen chethabra ablat pidun po posi ning thelo lapen pidun piklo pini awareness ke doar ni ta paper media doan atum sitame alang litum aning cheparong piklo la so blood beng along ke kipidam ji kichipi ji phan pini ta benang ana monit doji pini bang pharoi sibak doji ma bang pharoi sibak pini blood lada ke cipiji phansi ekdom ready lo jo lasi nili pen sitame ni ngarong lo alang tum pacipi ate nilita cipidun bo bosi ke matha lo pidun po pulo la pen only pen somar dat kali alo somar tum sitame la so blood abangke cipidun me lasi krom ke the tum healthy tum bangke la chikloi jon pen e boy le nang cipi sitame la an so se ok aku me tupo makali madi ok me tupo avi bangke akete ra bangke dam bompo ke me bangke bang bompo la son lo jo la si ke cipi ji bang pan phere nang ne je nili pen dang lok evi cipi dun poposi nilihin pen la so poloni mane hospital lo kaduka we arna mahir jume pen nilihin pen la puson pini lam the chai lo la pen kaduka we ahir jume pen si nilam the pa se reject lo